كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дар, марехь йолу исс шо ду, хьалха ца хиъна, динехь долуш долу цхьацца хӀуманца тӀаьхьа кхиъна йолийла дан хьиджаб доьхна, марзхошна ца магойту, йоккха паника йоккху цара, майрачо дӀадаккхийтина шега аьлла. Ша хӀун дан деза аьлла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Хьиджаб лелор цхьа шеко йоцуша, иза Ӏеламчу нехан барт хилла, цхьанне цкъа къовсам хилла а доцуша, важиб хилар тӀехьа хӀума ду, Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам баьлларг иза оцу зудчо шен ши куьг а, бат дӀакъовла еза я ца еза аьлла, цу хӀуманна тӀехь Ӏеламчу нехан къовсам бу, дукхахболу Ӏеламчу наха и ши куьг, бат а Ӏаврат лоруш ду, тахана бу Ӏелам наха къаьстина. Делахь а лело йиш йоцучохь иза дан хӀума дац. Амма хьиджаб тахана лело йиш ю массо а метте, хьиджаб ца йохийтар, и хьиджаб лело езаш яц бахар, иза цунах кхардар, цунна инкарло яр, иза керстаналла ду. Иза имам ШафиӀи мазхӀабехьа долуш долу жайнаш чу дӀахьаьжчхьана, керстаналла дуьйцуш йолуш йолу фикъхӀ жайне хьаьжча а, Ӏеламчу наха охьадиллина ду иза. ТӀаккха тахана боьрша нах бу бохуш болу нах, субхьаналлахӀ, шен хӀусамнанас тӀедухар доьхча, иза ца дезаш волуш волу стаг, иза ерзина а яьлла, араяьлла лууш волуш волу стаг, иза стаг вац, иза цхьа хӀумма йоцу хӀума ю иза. ХӀунда аьлча и адам далахьара, и нормально адам далахьара, цунна ревность бохуш долу хӀума хир дара цунна чохь. Кхин хӀумма ца хилча а, шен чуьра, шен зудче нах хьежаш ца лууш, кхин динаца гӀийла хилча а, ревность хилла, цхьа къонахалла хилла, цхьа хӀума хир дара цуьнан. И хӀумма а доцуш волуш волу стаг а иза стаг вац, массо а хӀума дӀадаьлла стаг ву иза. Ара а волий, ша нехан зударшка муха хьоьжуш, шаьш мел чӀогӀа хьоьжуш. СубхьаналлахӀ, оццул кор ца хилар ду доккха хӀума. Нехан зударшка ша хьоьжуш санна, шен зудче нах хьоьжий хӀунда ца хаьа цунна, шен зуда кечъялийтина, тӀе меш ваха а хецна, тӀера йовлакх дӀа а даьккхина, и зуда араяьлча, оцу стагана хӀунда ца хаьа ша цунна жоп дала дезаш вуй цунах, ша и араялийтина цунна хуьлуш долу къинах. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора Ӏу ву шуна, хӀоранга а шайн куьйга кӀелахь долуш долчу хӀуманах хоттур долуш ду шуна боху. Дала Къуръан чохь: «يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك». ХӀай пайхамар, боху Дала, ахь дӀаала хьайн зударшка а, хьайн йоӀашка а, бусулбачу нехан зударшка а дӀаала боху, шайна тӀетихкина йолуш, коьрта тӀетиссина йолуш хӀуманаш охьахеца ала шайна, лаг, тӀаккха цхьаболу Ӏеламчу наха цуьнга бат аьлла дӀакъовлуша, и аята зударшна тӀедухар дезаш, догӀа дезаш хилара, важиб хилара билгалдеш ду АллахӀа. И тӀедоьхча, и цара шайн дегӀ дӀахьулдича, Дала хӀун боху? «ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين». Иза дика гӀолехь ду хьуна царна боху. Иза дика ду хьуна царна, уьш бовза а, яъни уьш бусулба нехан зударий буй хаа а, царна зе ца хила а. Зе пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьиджаб дохале омру, Дала омру далле, хьиджаб тӀедилле, зударий шайн хьашт кхочушдан, иштта арабовле гӀуш хилла. Иштта и зударий цига боьлхучу хенахь цхьа гӀийла ийманаш долуш болу, Ӏеса болуш болу нах а, охьа а ховший, цхьацца забарш еш, масалан, хӀуманаш лелош, АллахӀо и хьиджаб тӀедоха аьлла омру дина, цул тӀаьхьа и хьиджаб тӀедоьхна зуда, дӀахьулъелла зуда гича, иза бусулба нехан зуда юй хууш. Лай амал хилла ю иза, тӀехь духар ца леладар, тӀаккха коьрта дӀахьулбелла ца хилара, уьш лайш хилла иштта дийцаш. Амма бусулба нехан маьрша болуш болу зударий, уьш дӀахьулбелла хилла бу уьш. Царна зе ца хила дика ду хьуна иза тӀаккха. Тахана цхьаболуш болчу наха и хьиджаб мода цуьнах йинехь а, иза АллахӀо тӀедиллина долуш долу фард ду иза. И хьаьж ца веза догӀу хьиджаб диллина, и хьиджаб доьхна лелаш йолу, мух-муха а лелаш йолчуьнга. И хьаьж веза хьиджаб Делан дуьхьа тӀедоьхна оьзда йолуш йолу зудчуьра. ТӀаккха тахана цхьаволчо и хьиджаб ца дохийта, и ца леладан бахьана даьлла ду, уьш доьхнарг-м гуш бара, уьш муха лелаш бара-м хаьара вайна. СубхьаналлахӀ, уьш доьхначалла а кхин а алсам ма бу тӀаккха, уьш доха а ца духуш лелаш берш, масалан. Тахана цхьа хӀун ю а ца хууш йолу цхьана наха мода а йина цуьнах, церниг хьиджаб дац, шариӀатехь лоруш хьиджаб дац, я церан духар шариӀато магош духар дац иза. Корта дӀахьулбичхьана и дегӀ, Ӏедал долуш санна, общий долуш санна, и шен луъ-луъучу кепара тӀедухарш а духуш, тӀедетта, тӀехь мел долун тӀе а доккхуш. Корта тӀера мас дӀакъайлаяьккхичхьана, долуш дац и духар. Уггар хьалха шариӀато хӀоьттина болуш болу бехкамаш санна хила дезаш ду и духар. Шуьйра хиларца, чекх са гуш ца хиларца, зудчун дегӀан меженаш тӀелетта ца хиларца, тӀаккха цхьа дукха тӀечӀогӀа бӀаьрг хӀиттош долуш долу кӀадинах тек ца хиларца. Иштта оцу бехкамаш санна ца хилча, и духарш лоруш дац шариӀато, хьиджаб бохуш долу хӀума. ТӀаккха и стаг нагахь санна, и цунна инкарло еш, хьиджаб лело дезаш дац иза бохуш делахь, иза дин чуьра аравоккхуш хӀума ду иза. Хазна санна, кхераме хьал ду и санна болуш болчу нехан оцу хьиджабана. Тахана, субхьаналлахӀ, тахана массо а нахана юккъехь даьржа а даьржина, кхин тамашийна хеташ доцучу хенахь а, тахана и тайпа болуш болу нах, уьш хӀун нах бу те хьуна хета хьуна? Массо а хӀинццалц дин ца девзаш хилларш, жаьхӀил хилларш, кхиберш тӀедухар духуш, тӀаккха оцу хӀуманах цхьана хенан чохь цхьа масех шо хьалха ма цхьа тамашийна а хетара и зуда хьиджаб доьхна хилча. Тахана дукха хьолехь лелош хилча наха, и тамашийна хеташ ца хилча, керста нахана, керстанийн махкашкахь и тамашийна хеташ ца хилча, бусулба нах бу бохуш болчу нахана юккъехь и тамашийна хеташ нах хилча, валлахӀи, инзаре тамашийна ма ду оцу нехан хьал. Оцу зудчо дина долуш долу хаттар ша хӀун дан деза аьлла долуш долу. Хьоьга нагахь санна цара ма леладе бахахь, царна муьтӀахь хила йиш яц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». Дала кхоьллина долуш долчу хӀуманна муьтӀахь хила йиш яц хьуна АллахӀана Ӏеса хуьлуш. Уьш массо а, хьан мел волуш волу марзхо, хьан цӀахь болуш болу хьан дехой, ненахой, уьш шаберш леш бохкуш балахь а, ахь и тӀедухар доьхна, уьш балайта безаш бу, и тӀера дӀа ца дан, хӀунда АллахӀо дина долуш долу омра ду иза. Хьан бакъо яц, и цӀийнан да мел чӀогӀа иза хьуна реза вацахь а, и цунна тӀедуха ца лаахь а, и хьиджаб даа доцуш цӀийнан да реза ву аьлла араяьлла лела. И санна долуш долчу хӀумангахьа АллахӀ реза валах дезаш ду цӀийнан делла а, массаралла а. ТӀаккха цхьанне а агӀор тӀедогӀуш дацахь а, зудче шен ницкъ кхочучу кепара шен чохь Ӏан еза и зуда. Чохь Ӏан еза, чохь Ӏийчхьана, хийрачу нахана гуш ца хилчхьана шен чохь долуш долу духар цунна лело йиш ю. ТӀаккха тахана и санна долуш долу хӀума цхьаьнга аьлла, шайн юьртахь, масалан, деш волуш волу стаге аьлла, цу хӀуманан цхьа болх беш болуш болчу нахе аьлла, и стаг сацавайта веза. Кхин цунна дан хӀума а дац, иза кхетавайта веза, кхеташ валахь. Оцу кепара бусулба динан дуьхьал. КхидӀа-м дуьйцур дац, кхидӀа бусулба динан мел чӀогӀа дуьхьал. Шен чохь долуш долу, шен личный долуш долу хӀума нахана дӀа а гойтуш лелар тӀехь цхьа ревность йоцуш волуш волу стаг, цу хӀуманна тӀехь оцу динан дуьхьал волуш волу стаг, кхидӀа долуш долчу хӀуманна тӀаккха мел чӀогӀа дуьхьал хир ву иза. АллахӀ Дала нисдойла нийса хила долуш долу ислам дин тӀехь.